Makuru kenyoro kia Nyangena bosamaro ime West Mugirango ime county ya Nyamira nigo yasokire kubuli obokonyi kurwa sabarai ao eliokubaenia abantu aberebe amateyemo yomugaka David Ombachi n'umungino wa Alice Nyanchamu abo basiriye magemabo kihaita yenkubwataka n'obutaka obwere obabere bakomenyera ase ko tumeka chibes nyinge asinyagitari naboigo enibe nyinge koera maiga yugutumika Fadgar Gisemba yatwarganire roboti yoroiga asinchira engekerano Eye nenga yomugaka David Ombachi n'umongina Alice Nyanchama abo baitanitie emyaka 52 ose 70 abo basiria amagimabo ewiki yemo yaitire Kolengana n'umwana obo aserieta Marcela Ombachi nigo akwerera umugano mwenye umamu mwabo oyo obete umurwaire asigetanda asigeka ang'iki emyaka 10 wetera oburwaire bwe stroke oburwaire obwo bukagerete gukorera koira obugima bwaye Nguruku Marcela bondo y'Ombachi mama urwalire for 2018 alenza atari kuboka keregento nagukora asali yani nono kuboka ko muboki umurageri ase kwa mubeke tesi ko musukyo mugaso alafu umwirani yani nyagetari twasugulikire iyo ngwenda kuya maryogo gingo ikabosongo natebiwa yande nali Nyamira elini go mutigetarire nyumba bweka twachandikire keregento twaoni yani ngote ingo sibichianga no nyembuza nasibichi tabwati none sabuni nyasao tukonyire twasugulikire myaka yonse pi paka tuikiri mama iga na tata oyo iga no romugano bw'omugaka David Ombachi nerebona abakagusira tata nerega igete amatuko iga bwango iga oburure bugacha bukamubwata gusinyukweyana yani oyo gakondangiri kurwa oyo gakondangiri kurwa kurugabu nasinyu nkomnyoka gojia naigwo yongo kubugari kurwa na chandekire nasugulikire paka naikere asegete naroranga n'umusunte nabugete nchengo tanga gukura kini babugatire bakure bonse korengana buna Nyasari geretia sina ikeyo twamenyire abana ba mu murumi ndombara mama mwabakwete atigeta asama goko yaba ibuli aba ningongoro sienda geronya na ire tata igakuriyo tikariyo mumeka akamwana nkare gabo akukate ni nabo gakuru kwangwe gago choma teina ngoni kumarabu ororekera ororori umwana uyo ndo kunora ori antebya abana aba tubasako batukuta abana tubwatikende twari totengera gitokanya mebereyo tonyara mebereyo tonyara njere mebereyo kagaiga sengencho tubwatikende kende pika kintu bwati manga turabanga sengencho tubwatikende turaika kende tokobanga matanga tosinye kobanga sengencho tubwatikende tokonye bangera turanyora yamateye nigo bagaririe abarai aho nabaigo abantu bokwanja okuya kubakonya eryo kurusia emebere yabagoto abaiga babere benga eyemo kurwase enkendu eryo kwenigwa asinga yabo egento batebire kyababereire egurube endito urwiro umuntu nagarwa ganya stroke kabere nemyaka kyanda no burwiro obu twapambanye gocha paka stwekire naro niye ketekati kabere gano mwaka nera agansa korwara Roma kana asakura neto amyo kana barura babere gocha ne ekire na babwate kana tigari tukama tuko mwaka gasire next matukabere no mwingine nera gasirete bona kamna tumna stokretega una toko mnyoka tu amyo kirega twakamna rende buna amarura tu bwata kana ti twatemina na mateni abande to bwata mange negetari abo to bwata kendege gato atabanga to bwata kana nemebere to asugurikere boika emebere ikege gato banyaka batoko baye yana ngoro kumunika kwambuka kamanda oyo Ombachi na Alice umongino waye oyo igale mukamo murominto na murominto kakina nenje onjo mutueti obanko bagambira naende bono konye ongo takatata na morora nkogama no mongina nakora narenda asomugaka kakina abasoro ira abantu baminto omochi oyo obakongu babwate obakongu twanyorire Kaki abantu babere korusi Nyamira korenta omugaka locho gwante ni bwalege nyumba abantu babere nande baralire mote ni wansi babere ekitaje gento yoko kumwa kaki abana bachandekire kaki moto ikero monto okoro kuo mweshimiwa kavuna amonsinyari kimomi kaki kumurancha atokonye Stephen Mogaka Lichumbe kumurancha atokonye Senator Senior Okongo Kanzo
gaki atokonye Hiko ripotera Getembe korwa iganyangena yegotoke wodi ya Busamaro ebunge ya West Mugirange County ya Nyamira. Njefa Tigad Kisemba.